Pokoknyo. Tangkap, tangkap bunyi lah. Tangkap bunyi ah. Sangaik ngarik juo yo. Tibo dia ndak tarekam jadinyo. Hei, kalian. Indak, ko apak tadi. Eh, cek lu Eka, Pak. Samo Bang Erik, Pak. Up, sudah. Stek. Kau tambah gopok gini, Mas. Kau, Pak? Wih. Aduh. Ya Allah, dari tadi. Makanan lah siap. Tolong, Dis. Mana mangar? So, nampak. Tu mato gabun. Cabut dia. Itu. Ini dah. Oh, pantang. Wih, Pak Zim. Pintu tacampak lah. Pintu. Oh, tu lah. Pintu lah, pintu tu mah. Itu pentul, Pak. Ya, biarlah, dia ambil. Dia ko, Pak, ni cucuk kaki dia ko. Ambil, weh. Aku dah. Maaf, pentul. Awas, jangan heboh jo. Kecil apa tu? Pak, tu pentul. Tu bujur, Pak. Abang bentuk kakak-kakak yang tanah. Cung. Eh, bakso lah dingin dari tadi. Astagfirullah, tak, bakso tu. Nah. Aduh, Pak. Nampak dong. Kalau tatungkuik, ah. Iko jalin apa? Aku lah manjek-manjek tangkulam dia. SKB. SKB, sa. Pak, Pak, Pak. Dah. Ferry. Pak, masuk lah, Pak. Sorry, sorry, sorry.